يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله، محمد. يا حبيب الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, моаршал да шуга. Эфире тха аргӀанара Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, вахарах лаьца программа. Даьла къахетамца укх мовлат бетта, укх РабиӀул-аввал бетта къаьстта Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, дувцар дувцаш, цун вахара наькъаш белгалдеш, дӀабахьаш ба оаха ер болх. Иштта Даьла къахетамца вайца хӀара передача студе хьоашалгӀа вагӀа Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Моаршал да хьога, тха хьамсара беркате дийша саг, бусалба воша. Даьла къахетамца, къаьстта укх мовлат бетта вай хьаболабаь болаш бола болх наха, нах цох хоам барца ха а хов из, мишта бесса дале, наха дог хьесташ, наха дог деладеш, бусалба дина чу царна Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, вовзаргволаш, цун суннат довзаргдолаш, къаьстта цу хӀаман тӀа ма бий вай болх. Даьла ший духьа болабар хьа а, са а, бусалба мел волчун а, везан Даьла. Ӏабдул-Мажид, дӀа керттера хаттар хургда, Даьла къахетамца дӀадахача передаче Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, цунна дукха везаш волаш вола Абу Бакр, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Маккара Мадинате арабовла аьнна, наькъа арабийлар, дӀахо Мадинате дӀакхаьчарий уж, цу хьакъехьа белгалде вайна дӀахо. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد ذي الخلق العظيم، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. Рамадан Ӏоаьнначох Ӏобаьккхача ловца, йоах аз, Даьла раьза хилва массарашта, Дала ший маьле болба вай беш бола болх, Дала вайна а, бусалба наха а диканца бекхам болба. Бусалба наха ер пайдане хилар, бусалба наха укхунца пайда эцар вайна боккха кхаъ ба из, вайна боккха маьл ба из. Веза хинна волча Дала из Элча везаргахьа, из вовзаргахьа Дала совдоахалда вай. Амин, амин. ТӀаккха яхача передаче вай совцача хана, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, Абу Бакр Сиддикъи цу бийсанна ара а баьнна, Къурайш тайпанах хьул а баьнна, царна дагахургдоацача оагӀорахьа, Маккена южный оагӀорахьа иллай-кх из, Савр яхача хьагӀаре баха, цу чухьа хьулбалар уж яхача моттиге сайцадар-кх вай. Цига кхо ди, кхо бийса ха яьккхай цар. ХӀана аьлча, цар Ӏабдуллахь ибн Урайкъит ал-Лайси яхаш вола сагаца мах баь хиннаб цар. Кхо ди даьнначул тӀехьагӀа, диълагӀча дийнахьа Ӏуйранна цу Савр яхача хьагӀаре шоай ши инкал йоалаеш, из тӀавоагӀаргволаш. ТӀаккха цига кхо бийса ха яьккхай цар, цига хьулбенна. ТӀаккха цига из цар ха яккхара бахьан фу хиннад, Къурайш тайпа чӀоагӀа корзагӀа а даьнна, чӀоагӀа уж шиъ лацара тӀехьа, уж шиъ юхавоалавара тӀехьа сутара болаш аралелха хиннаб Къурайш тайпа. Цул совгӀа, Ӏарбий мохк мел ба къамаьл дӀай-хьай даьш дац цар, уж шиъ лаьца тӀавоалаваь е уж шиъ вийна, цар корта тӀабена волаш вола саг хӀаранена духьала 100 инкал лургья аьнна, чӀоагӀа доккха совгӀат оттадаь хиннад цар цу гӀулакха. ТӀаккха цул совгӀа из Къурайш тайпа цу Маккера ара мел доалаш дола наькъаш кхолла бекъа а бенна, массайтта даькъе ара а баьнна, дӀа лар техкаш бола нах. Лар техкаш бола нах тӀа ара а баьха, уж лаха аьнна эттаб уж. ЧӀоагӀа болх баьб цар, чӀоагӀа къахьийгад цар, уж лаха гӀерташ. Цу хьагӀара тӀакхаьча хиннаб уж. ХӀанз цу Савр яхача хьагӀара тӀакхаьча хиннаб уж, лар тохкаш волаш вола саг царна. Вай ма аьларий, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, вӀаштӀехьа ма доалла, лар хьулъе гӀерташ, бухьар тӀа ваха хиннав из. ХӀаьта а кӀезига лар йиса хиннай цу наькъагахьа. ТӀаккха цу шинне лар гуча а яьнна, цу шинне лар тохка а тохкаш цу саго, цунца цхьана цу Савр яхача хьагӀара тӀакхаьча хиннаб уж. ТӀаккха цу гуна тӀакхаьчачул тӀехьагӀа укх моттигашка соца аьнна аьлар йоах цу лар тохкаш волаш вола саго, акхар лар укхаза тохк, е цаӀ ма Абу Бакра лар йолга хов сона аьнна аьлар цо йоах. Абу Бакр вовзаш хиннав царна, Даьла раьза хилва цунна. Е шоллагӀа йолаш йола лар, пайхамара лар я-кх цо ювцар, صلى الله عليه وسلم, е лар дӀа Вай КаӀбата йисте латташ йолча цу ИбрахӀим пайхамара, Даьла салам хилда цунна, макъам аьле оал-кх вай, тхьовра ИбрахӀим пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хьажий цӀа доттача хана шийна тӀехьа лаьтта къартӀо хиннаб-кх из, цу къартӀогахьа цу ИбрахӀим пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шин коган лар йиса ма хиннай, хӀанз а йолаш я-кх из лар. ТӀаккха из лар йовзаш ма хиннай царна. Цу, из ИбрахӀим пайхамар, Даьла салам хилда цунна, тӀалаьттача къартӀо тӀара йолча лара тара хет сона, аьле оалаш хиннад цо. ХӀана аьлча Элчано, Даьла салам хилда цунна, ше масса болча нахал ИбрахӀим пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тара ва ма аьннадий. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха цу хьагӀар чу бий хьогӀ уж аьнна, цунна уж гарга бахачул тӀехьагӀа Веза хинна волча Дала цар иззал орцагӀа яьккха йолаш йола, иззал цар кхоссаяь йолаш йола из мекарло эггара кӀезигагӀа долаш дола бахьанашца, Веза хинна волча Дала цар мекарло йохайир йоах. Дала цу юкъа гизгага маза техтар йоах, цу хьагӀар тӀагӀолла. Гизгага маза. А гизгий маза эггара эшашагӀа долаш дола бахьан да из. Дала йоах Къуръан чу: «وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت». Эггара эшашагӀа долаш дола цӀа гизгий маза ба шоана, йоах Дала. Хьажал, эггара эсала долаш дола бахьанца Дала иззал чӀоагӀа цар кхоссаяь йолаш йола мекарло йохаяьй-кх цар. Цул совгӀа, шин-кхо кхо бӀи баьб цу юкъа, цу хьагӀара йисте, цул совгӀа Дала цхьа га хьатӀаялийтай цу метташка. ТӀаккха цу хьагӀара тӀа а баьхка, геттара хьайисте баьхка хиннаб уж. Абу Бакр Сиддикъо аьннад-кх, Даьла раьза хилва, Абу Бакр чӀоагӀа сагота хиннав цу хана. ЧӀоагӀа сагота хиннав из, шийна сагота хиннавац, пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цар зе дар кхераш. ХӀана аьлча, цо арабаьккха болаш бола никъ, из пайхамар лораве аьнна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из декхар шийна тӀа а лаьца ара ма ваьннавий из. ТӀаккха шийгара мел а нийсъенна, шийгара кӀоадо а нийсъенна, цу Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, зе хилар кхераш хиннав из. Иштта дӀахо цу Мадинате дӀакхаччалца из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, лоравеш, цун гӀулакха чӀоагӀа сагота волаш, хийла пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «Я Абу Бакр, сов чӀоагӀа сагота ду Ӏа», аьнна, пайхамаро оалаш, Даьла салам хилда цунна. Тхьовра Маккера баьнна цу хьагӀаре уж тӀаболхача хана, геттара дӀахьалха а ваьле, зем боаккхар цо, йоах. Цул тӀехьагӀа пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дӀахьалха а ваьле, гаьнна тӀехьа сеце, зем боаккхаш хиннаб цо. Цул тӀехьагӀа юха геттара дӀагаьна воалаш хиннав, тӀаккха геттара тӀехьа воалаш хиннав, тӀаккха аьтта оагӀорахьа воалаш хиннав, аьрда оагӀорахьа воалаш хиннав. Цига пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Ва Абу Бакр, ма сагота хьо са, фу даьд хьона?» аьлча: «Я РасулаллахӀ, Ӏа кӀийле хургья хьогӀ аьле дагадох, хьалха ваьле кӀийле йий хьож. Цул тӀехьагӀа тӀадоагӀача орца хургдий хьогӀ аьле дагадох, тӀехьашка ваьле тӀадоагӀача орца дий хьож. Я РасулаллахӀ, сева яр-м кхерацар со, со-м цхьа къонах ма вацар. Хьо вийначул тӀехьагӀа уммат хӀалакхургда, хьох кхер со», аьле оалаш хиннад цо. Иштта цу хьагӀаре волаш чӀоагӀа сагота хьийзав из. Цул тӀехьагӀа уж, цу Къурайш тайпан уж нах дӀабахачул тӀехьагӀа: «يا رسول الله، لو أن أحدهم طأطأ بصره لرآنا», хӀай Даьла Элча, царех цхьан саго ший бӀарг кӀеззига лохагӀа Ӏохьожабаь хиннабаларе, вай бӀаргадайна хургда ма дарий цунна, аьнна, аьлча, цига пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «لا تحزن يا أبا بكر، إن الله معنا», гӀайгӀа ма е Ӏа, хӀай Абу Бакр, Веза хинна вола Даьла вайца ва хьона, аьнна, аьлар йоах. Цхьаькха риваятагахь, Бухари чу доаладеча хьадисагахь: «ما ظنك يا أبا بكر باثنين الله ثالثهما», хӀай Абу Бакр, шин сага хьал мишта хет хьона, аьнна, аьлар цо, Веза хинна вола Даьла царца кхоалагӀа волаш. ТӀаккха из моттиг цу хьагӀар чу цар яьккха йолаш йола ха, цу моастагӀаша из кхоссаяь йолаш йола мекарло мел чӀоагӀа йоккха хиннай, цар хьал мел лира кхераме хиннад хайташ Веза хинна волча Дала, тӀехьагӀа из цу метташка ше даь долаш дола ниӀмат хьоахадеш Дала Къуръан аят доссадаьд: «إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا». Оаш цунна гӀо ца дой, йоах Дала тӀехьагӀа, да бусалба нах цхьа мел яьча метташка царех бехк боаккхаш. Оаш цунна гӀо ца дой, цунна-м Дала гӀо даьдар шоана. Эггара цунна эшача хана Дала гӀо даьдар шоана. Эггара цунна эшача метташка, гӀо эшача метташка Дала из тесса вита вацар шоана, уж шиъ хьагӀар чу волча хана. Цо ший новкъостага Абу Бакрага яхача хана, Даьла раьза хилва: «لا تحزن», гӀайгӀане ма хила хьо, хӀай Абу Бакр, «إن الله», АллахӀ, «معنا», вайца ва хьона, аьнна. «فأنزل الله سكينته على رسوله وأيده بجنود لم تروها». Веза хинна волча Дала ший элчанна тӀехьа тем боссабир. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, сагота хиннавац. Абу Бакр сагота хиннав, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цхьа сапаргӀата долаш хиннав, Дала дег чухьа сатем боссабаьб цунна. Дала ший элчанна тӀехьа сатем боссабир. «وأيده بجنود لم تروها». Шоана бӀаргадайна доацаш дола, къайла долаш дола эскарца Дала чӀоагӀа ваь вар из, йоах Дала Къуръан чу. ТӀаккха иштта цига цу хьагӀар чухьа кхо ди-бийса ха яьккхай цар, уж кераста нах тӀа а баьхка, Цу хьагӀара нийсде, цу гизгаз баь болаш бола маза а, цо кхокхарш даь долаш дола уж бӀенаш а, из тӀаяьнна йолаш йола гаьна бӀаргаяйначул тӀехьагӀа, ай, дӀадовла, ер валлахӀи Мухьаммад валлахӀи, хьатӀаяьнна йолаш йола гаьна, цу чу валлахӀи хургбац уж аьнна, цигара юхабийзаб уж, цул тӀехьагӀа кхы цу хьагӀара йисте баха бац уж. Иззал лар тохкаш, иззал цига хургба-кх уж аьнна дог тийша тӀабаьхка болаш. ТӀаккха цу кхаь ден, кхаь бийсан цу чухь Ӏеш хилча, даар, малар ма йий шийца царна, хӀара бийсанна цу Абу Бакр Сиддикъа воӀ Ӏабдуллахь яхаш хиннав, Даьла раьза хилва цунна, хӀара бийсан боад къовлабенначул тӀехьагӀа, наха гургвоацача хана ара а ваьле, цу Абу Бакра воӀ Ӏабдуллахь воагӀаш хиннав уж болча хьагӀаре. Цу хьагӀаре хьа а вайя, Макка чухь цу Къурайш тайпано леладеш дола хӀама а, цар беш болаш бола болх а, царна гучадаьнна долаш дола хӀама а, ахарна зене мел долаш дола хӀама тахка-тахка хьа а вайя, цу шиннега хьадувцаш хиннад цо из. ТӀаккха цу Ӏабдуллахьа тӀехьа цун лар йоаеш, цун лар къайлайоаккхаш, цу Абу Бакр Сиддикъо хьалхавита лай хиннав, лай волаш цо хьалхавита хиннав, цун боахамга хьожаш саг хиннав из, Ӏамир ибн ФухӀайра яхаш хиннав-кх, Даьла раьза хилва цунна. Из жа Ӏула ийце, Ӏабдуллахь хьалха дӀавахачул тӀехьагӀа цун тӀехьара лар йоаеш, дӀатӀехьаводаш хиннав. ТӀаккха жа Ӏула ийца дӀа хьагӀаре дӀакхаьчачул тӀехьагӀа, детта йиш йолаш дола жа, бетта йиш йолаш бола устагӀа битта-битте, цогӀара шура яьккхе, шоашта шура молаш хиннай цар. Иштта кхо ди, кхо бийса ха яьккхай цар цига. Эггара тӀехьа Абу Бакра йоӀ Асмаъ ер йоах, Даьла раьза хилва цунна, царна наькъа кхача бахьаш, наькъа уж дӀаболхача хана, из даар ӀотӀаотте аьнна, наькъа леладеш дола истол дахьаш. ТӀаккха из гали чу, из кхача, из истол Ӏочу а денна, из гали дӀадехкаьнна, из эттачул тӀехьагӀа бахтар хьаэца йицъеннай из, шийна тӀера тӀехкара Ӏо а даьккха, шин даькъе из дийкъа-дийкъа, цхьа дакъа цу галех дӀадихка, цу шоллагӀа долаш дола дакъа ший юкъах дӀадихка цо. Цудухьа Асмаъ Затун-Нитакъайн аьле оалаш хиннад цох. Шин бахтара да йолаш йола, шин тӀехкара да йолаш йола Асмаъ аьнна цӀи дӀаяхай цох. Хьажал, цу къамаьлагахь белгалдоал-кх вайна Абу Бакр Сиддикъа, Даьла раьза хилва, дезал. Абу Бакр Сиддикъ, цун боахам Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, эггара эшача хана мел накъабаьннаб из. Цудухьа Пайхамаро тӀехьагӀа, Даьла салам хилда цунна, хоза хоастам баьб: «إن من أمن الناس علي في صحبته وماله أبا بكر». Эггара рузкъагахь а, новкъосталгахь а сона шоана юкъера эггара накъаваьннари, сона пайдане хиннари Абу Бакр вар шоана, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Из аьнначул тӀехьагӀа Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва, вийлхар йоах: «Я РасулаллахӀ, сои са рузкъи хьона ца хилча хьан хургда из?» ТӀаккха цу кхоалагӀа бийса дӀааьнна, диълагӀча ден Ӏуйранна из Ӏабдуллахь ибн Урайкъит тӀавенав. Абу Бакр Сиддикъо, Даьла раьза хилва, биъ бетта чулоаттаяь, кийчъяь йолаш йола ши инкал яхьаш. «Я РасулаллахӀ, хьайна дикагӀа хетар хьа а харжий, цу дӀатӀаха», аьннад Абу Бакро, Даьла раьза хилва. Цига Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Абу Бакра мах бергба вай укх инкала, аз сайга хиннача хана дӀалургда, фу мехах йохк Ӏа ер, аьнна. «Я РасулаллахӀ, аз хьога инкал йохкаргьяц, хьога мишта йохк аз инкал, аз мах боацаш дӀалу из», аьлча, Абу Бакр, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, мах баь мара аз инкал хьаэцаргьяц. ТӀаккха Ӏалимнаха йоах цу къамаьла шархьагахьа, хӀана ийцанзар из Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ДӀахо дола хӀамашкахьа цу Абу Бакро, валлахӀи, боарам боацаш рузкъа дӀа ма ихтади, Даьла Элчано, Даьла салам, из рузкъа къоабал ма даьдий, цу метташка из инкал мах боацаш хӀана ийцанзар аьлча, из хӀижрат дар яхар чӀоагӀа Далла гарга чӀоагӀа лерхӀаме боккха болх хиннаб из, Далла гарга чӀоагӀа еза Ӏамал хиннай из. Цу хӀижрат дара белхагахьа наьха хӀама шийх ца хьоарчаде аьнна, цӀена ше арабоаккхаш бола никъ Даьла духьа болаш Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, мах баь мара къоабал янзар цунга из. Дика йола инкал Пайхамара тӀа а хайна, Даьла салам хилда цунна, Пайхамари Абу Бакри, Даьла раьза хилва Абу Бакра, из Ӏамир ибн ФухӀайрахи Ӏабдуллахь ибн Урайкъити хьалха а волаш, Мадинате баха арабаьннаб уж. ТӀаккха Мадинате болхаш хилча, къилбаседа оагӀорахьа, северный оагӀорахьа Ӏоберза ма безий ераш, иштта Ӏо ца а берзаш, хӀана аьлча, къилбаседа оагӀорахьа Ӏоберзе, юха Макка чу чубоагӀа ма бий уж. Цу Ӏабдуллахь ибн Урайкъито кхы а цу къилбехьа оагӀорахьа, цу южный оагӀорахьа кхы а хьал а бигай цо уж, тӀаккха аьтта оагӀорахьа дӀаберза а баь цо уж, дӀа форда дӀатӀакхача дӀатӀабига, цу форда йисте, форда берда йисте гӀолла, наькъа тӀа гӀолла наха ца бовзаш бола, атта саг тӀакхоачаргволча, атта саг тӀакхоачаргвоацача наькъа гӀолла дӀабигар цо уж. Цу Ӏабдуллахь ибн Урайкъито чӀоагӀа кхеташ хиннав из наькъа. ТӀаккха наькъа уж дӀаболхаш, из хӀанз цу Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цу Абу Бакро арабаьккха болаш бола из никъ сафар бутт дӀаберзача хана, иштта дӀаболабаьб цар из никъ. А уж Къубаъ яхача метташка, Мадинате уж Къубаъ яхача метташка дӀакхоачача хана, РабиӀул-Аввал бетта, хӀанз вай шийна чу болаш бола бетта, бархӀлагӀча дийнахьа мара дӀакхаьчаб. Иззал дукха ха яьккхай цар цу наькъа, иззал боккха никъ ба цар баьр. Иззал хьуллуш, чӀоагӀа лоралуш баьб цар из никъ. Ӏабдул-Мажид, тӀаккха хӀанз иштта наькъа, из бӀаьхача наькъа из болхаш, кхерамаш хинна, иштта духьалийнаш хиннай царна? ТӀаккха цига наькъа уж болхаш Суракъа ибн Малик ал-Мудлижи тӀехьаваьнна хиннав царна. Из Суракъа ибн Малик дӀа аренгахьа бахаш болча акха Ӏарбех Бану Мудлиж яхача тайпан аьла хиннав из. Цхьан дийнахьа ший тайпан юкъе цхьан пхьегӀа из Ӏохайна вагӀача хана цхьан саго тӀа а вена, «ХӀай Суракъа», — аьнна, аьлар йоах. ДӀа фордан берда йисте гӀолла дӀаводаш, кхо-виъ саг бӀаргавайра сона, Мухьаммади цун новкъостий бий хьогӀ уж, аьнна. ТӀаккха уж лацара сутара хиннав ер Суракъа ибн Малик, хӀана аьлча йоккха таро ма йий, укхо Ӏалашъеш яр уж лацар царна. «Ай, бацар де», — аьнна, аьлар цо, шийна уж болга ховшехь. Уж бацар, хьанехке, хьанехке вар из, дӀа шоай яйна хӀама лаха, аьнна, хӀанз тхона бӀаргагуш дӀабахабар уж, аьнна. Цу тӀара цар уйла а яьккха, кӀезига царца царна Ӏе а ийна, цар дег букъ беб боацаш. Чу а ваха, ший эггара дикагӀа йолаш йола говр вӀаштӀехьаяьккха, цу говра тӀа а хайна, царна тӀехьаваьннав из. ТӀаккха водаш царна тӀехьакхаьчав из. ТӀавоагӀаш Суракъа ибн Малик бӀаргавайначул тӀехьагӀа Абу Бакр, Даьла раьза хилва, чӀоагӀа сагота волаш тӀехьашка хьежаш хиннав, вай ма аьларий, Абу Бакр, Даьла раьза хилва, чӀоагӀа сагота хиннав аьнна. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, валлахӀи, шек дӀа а воацаш, ший Къуръан дешаш дӀаводаш хиннав. ТӀаккха Суракъа гарга воагӀаш, гарга воагӀаш, гарга воагӀаш, Абу Бакр, Даьла раьза хилва, юха хьежаш, сагота волаш: «Я РасулаллахӀ, тӀакхоачаш латт вайна из», — оалаш, «сагота ма хила, Абу Бакр», — аьнна, Пайхамаро оалаш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, геттара хьагарга кхаьчачул тӀехьагӀа, из хьалхашкара ши ког гошка кхаччалца гӀумарал Ӏочу а бодаш, лаьтта Ӏочу а бодаш, из говр Ӏогора а йодаш, цу тӀара Ӏовежар йоах Суракъа ибн Малик. ТӀаккха цул тӀехьагӀа хьал а гӀетта, из ший говр юха хьаараяьккха, юха цхьаькхаза цунна тӀа а хайна, юха гарга ваха хьежар из, цхьаькхаза из говр Ӏо а йожаш, гошка кхаччалца цун когаш Ӏочу а додаш, тӀера чувера из. Цул тӀехьагӀа из говр човхаяь цо цун ши ког хьалбоаккхашехьа, цун шин кога лара тӀара сигаленашка ура додаш нур бӀаргадайра цунна. Цига кхетадир цо Даьла Элчан болх, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шийна хетача тайпара цхьа бай болх боацилга, атта болх боацилга, шийна цун зе де лургдоацилга, из Дала из лораваь хилар кхета а даь: «ХӀай Мухьаммад, дӀагаргавайта со», — аьнна, аьлар цо. «Аз зе дергдацар шоана, дӀагаргавайта со, со тешаме ва шоана», — аьнна. ТӀаккха цига Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хьагаргавола аьнна, дӀагарга вахачул тӀехьагӀа Пайхамарга аьлар цо йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Къурайш тайпано хьони укх Абу Бакраи шо шиъ лаьца тӀавоалаваьчоа доккха совгӀат оттадаьд, чӀоагӀа дукха нах ба шоллагӀа аьнна арабаьнна. Со а шоллагӀа аьнна араваьнна вар, хӀаьта а шо лоацалургдоацилга, шоана зе де лургдоацилга белгалдаьлар сона, хӀама эший шоана. ДӀахо дӀахьош болча наькъа шоана эший нагахьа санна рузкъа а да, шоана эший нагахьа санна фанех деш метташка са инкалаш а, яьржаш, шоана эшаш дола гӀо-новкъостал дергда аз», — аьнна, хьал кӀалтӀадаьлар цунна. Цига Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьогара эшаш хӀама дац цхьа хӀама мара. Хье юхаводача хана укхазахьа тхо лаха аьнна, тхона нах тӀехьабоагӀаш хуле, цигахьа хӀама дац шоана аьнна, уж тхона тӀехьара юхабоахаргба Ӏа. Из мара хьогара кхы эшаш хӀама дац аьнна, Пайхамаро аьлча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Суракъата йоах, Даьла раьза хилва цунна, цига дагахьа уйла яр са, де укх Пайхамара болх, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тӀехьа тӀайоагӀача заманга аймалургба хьона укхун болх. Доккха эскар тӀехьа долаш, Ӏарбашта юкъе ма чӀоагӀа лакхбаргба-кх укхун болх аьнна, дег чу уйла чу а ена, «ХӀай Мухьаммад, — аьнна, аьлар цо, — тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа хьа эскар тӀакхаьча хӀама хуле, хьа эскаро сона зе дергдоацаш, аз царга дӀахьокхаргдолаш, иштта тешама йоазув да сона», — аьнна, аьлар цо. Цига Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакрага Ӏоязде цунна, аьнна, тешама каьхат яздир цунна. ТӀаккха тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, эскар миччахьа цунна тӀакхаьчача, из каьхат цо дӀахьийкхачул тӀехьагӀа шийна Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, сона бенна тешам ба ер, аьнна, цо аьлча, цунна зе дергдоацаш, иштта шийна тешам баьккхаб цо. ТӀехьа тӀайоагӀача замангахьа иштта эскар тӀакхаьчачул тӀехьагӀа из каьхат цо, из йоазув цо дӀахьийкхачул тӀехьагӀа бусалба наха маьрша оттав из. ТӀаккха Суракъа царца из къамаьл даь, дӀавийрзачул тӀехьагӀа тӀаккха тӀехкхайкар йоах Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «كيف بك يا سراقة إذا لبست سواري كسرى ومنطقته وتاجه؟» «ХӀай Суракъа, — аьнна, аьлар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, — тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа дӀа персашта доал деш вола Кисрай кулга йохкаш йолаш йола браслеташи, цун керта тӀа туллаш йола таджи, цо дегӀа доал деш долаш дола тӀехкари цхьан дийнахьа Ӏайха тӀадийхача хьона мишта хетаргва хьона», — аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, Даьла салам. ТӀаккха Суракъа цхьаккха сага тешаргвоацаш хӀама хиннад Пайхамаро дувцар, Даьла салам хилда цунна. ХӀана аьлча Персий паччахь Кисра, иззал воккха волаш вола паччахь, Мичахьа, дий хьона, цун тӀехкар, мичахьа цун таж, мичахьа цун браслеташ тӀайохкаргья. Ӏалла саг тешалга волаш хӀама дац. Цига тӀавийрза, Кисра бну Хурмуз аьнна аьлар цо. Хурмуза воӀ Кисра воӀ вувцар вай, аьнна аьлар пайхамара, Даьла салам. Цхьан дийнахьа цун духар тӀадувхаргда-кх, цун гӀирс тӀабохаргба-кх цхьан дийнахьа. Иншаллахь. Из аьнна, пайхамара, Даьла салам, дӀавахийтар из 15 шу далехьа цул тӀехьагӀа. Цул тӀехьагӀа 15 шу даьнначул тӀехьагӀа, да, Ӏумара заманга, Даьла раьза хилва, бусалба наха из Мадаин яхаш йола шахьар йоаккхача хана, СаӀд бну Аби Ваккъас хьалха а волаш, цу Кисрас ший воӀ дӀаводаш, из шийна тӀера ший паччахьа гӀирс Ӏобаьккха хиннаб цо, из таж а, из цун тӀайийха йолаш йола аба а, цун кулга яхка йолаш йола уж браслеташ а, из тӀехкар а Мадинате хьала а дайта цу СаӀда, Даьла раьза хилва, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба, Даьла раьза хилва, мичав Суракъа, хьавеха Суракъа, аьнна оалаш, Суракъа хьатӀавийхийта, цун из духар тӀа а дийхийта, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, къамаьл бакъде аьнна. Таж Ӏотталла, аба тӀайийха, тӀехкар дӀаделлийта, кулгах браслеташ ехка, «أقبل يا سراقة», хьаверзал, Суракъа, оалаш хиннад Ӏумара, Даьла раьза хилва. Хьавийрзав Суракъа. ДӀаверзал хӀанз, Суракъа, оалаш, дӀаверзаш хиннав Суракъа. Цига Ӏумара, Даьла раьза хилва, «بخ، بخ», аьнна аьлар йоах Ӏумара, Даьла раьза хилва. «بخ، بخ», аьнна оалаш хиннад цар, цхьа шоай раьза болаш, шоашта тоам болаш дола хӀама нийсденначул тӀехьагӀа. «أعيرابي من بني مدلج عليه لباس كسرى». Бану Мудлиж тайпан цхьа акха Ӏарбилг ва-кх, цхьан хана цӀихеза хинна, воккхача паччахьа гӀирс тӀабувхаш. Ӏодаккха, Суракъа, хьайна тӀадувхаш дола духар, хьайна тӀабувхаш бола гӀирс Ӏобаккха. Хийла ди хургдар, Суракъа, хьалха дӀаяхача замангахьа ер духар хьона тӀадувхаш хилча, наха юкъе хьо лоархӀаме хургволаш, аьнна, цунна тӀера Ӏо а даьккха, дахча дӀатӀадийхар цо из, йоах. Из дунен хӀама цхьаккха Далла гарга лоархӀаме доацилга хайташ. Цул тӀехьагӀа Суракъа пайхамара, صلى الله عليه وسلم, пайхамара из къамаьл даь, цунца дега асар хинна, юхавийрза, цӀаваха аьнна, араваьнна юхаводаш волча Суракъата, Даьла раьза хилва, дӀа Къурайш тайпано арадаьлийта, тӀадоагӀаш пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Абу Бакре лаца тӀадоагӀаш дола орц бӀаргадайча, я оагӀув аз тахкай шоана, укхаза хӀама дац шоана, аьнна оалаш, уж лаха аьнна царна тӀехьа тӀа мел боагӀаш бола нах юхаберзабеш, тховра хьавоагӀача хана воккха моастагӀа волаш, акхарна цӀене волаш, хьавена волаш вола Суракъа юхаводача хана акхарна воккха новкъост волаш, акхар оагӀув болаш юхавахар из, йоах. Иман дилла дий цо тӀаккха? ТӀехьа тӀайоагӀача заманга иман дилла бусалба наха хьакхийттав из. Иштта болхаш, наькъа болхаш хилча, даар, малар эшам ма эший. Наькъа болхаш, Умму МаӀбад аль-ХузаӀия яхаш, цхьа денал долаш цхьа йоккха саг хиннай, ший мараца цу аренгахьа яхаш. Цу аренгахьа бахаш хиннаб уж, цу аренгахьа цхьа цӀалг даь шоашта, цига шоай жа, шоай доахан леладеш, шоай хозяйство леладеш, цига бахаш хиннаб уж. ТӀаккха из Умму МаӀбад ара а яьле, цо ший цӀен наӀарга Ӏо а хайя, Ӏодехьа-хьалдехьа воаллаш вола саг ше йолча чу а вугаш, цунна хьоашал деш, наха чӀоагӀа накъайоалаш саг хиннай из, из Умму МаӀбад. Цун мара Абу МаӀбад жа а ийца, цар цӀагӀа мел долаш дола доахан жа а ийца, уж доаржаде аьнна дӀаараваьнна хиннав. ТӀаккха пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Абу Бакре, царцара из Ӏабдуллахь ибн Урайкъит, Ӏамир ибн ФухӀайра тӀакхаьчар йоах цу Умму МаӀбада, цӀа долаш тӀакхаьчачул тӀехьагӀа, наӀарга ягӀаш из Умму МаӀбад бӀаргаяйначул тӀехьагӀа: «ХӀай Умму МаӀбад, тхо чуийца, тхона хьоашал дергдарий Ӏа?» — аьнна аьлча, «Даьла духьа, шо чуэца аьнна, шоана дӀадала аьнна, шоана хьалхашка оттаде аьнна, даар ма дац, малар ма дац, сога из даларе, шо дӀадохийтаргда ма дацар аз», — аьнна аьлар цо. Геттара бехказа аьлар. Бейза бац, я пайхамар вейза вац, صلى الله عليه وسلم, я Абу Бакр вейза вац. Тахан шо чуийца, шоана хьалхашка оттаде сона хӀама даларе, шо дӀадохийтаргда ма дацар аз. ТӀаккха цига пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дӀа юстара латташ, цхьа кӀалбиса латташ бола цхьа устагӀа шийна бӀаргабайначул тӀехьагӀа: «Из дӀа устагӀа фу устагӀа ба, хӀай Умму МаӀбад?» — аьнна аьлча, «ХӀай, дӀавала, — аьнна аьлар цо, — из-м Ӏуллаца дӀабаха ца могаш, цӀагӀа биса устагӀа ба, цо мичахьа шура лургьяр», — аьнна. Цига пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тӀа а ваха, ший беркате кулг хьакха цун ший ма: «Хьаяла пхьегӀа», — аьнна, пхьегӀа хьаяйта, из пхьегӀа йизза шура яьккхар цунна. Доккха муӀжиза гучаяьннай цу метташка. Эггара хьалха цо Умму МаӀбада моллаш, цул тӀехьагӀа шийцара новкъосташ моллар цо из, йоах, тӀаккха ше малар цо из, йоах. ХӀана аьлча пайхамара, Даьла салам хилда цунна, сунна хиннад, цу тайпара ше шура а яьккха, е хий молдеш хилча, эггара тӀехьа ше молдеш хиннад цо. «ساقي القوم آخرهم شربا», аьле оалаш хиннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Наха хий молдеш волаш вола саг эггара тӀехьа мала деза цо из. ХӀана аьлча царна гӀулакх деш ма вий из, цар гӀулакхага хьожаш ма вий из, эггара тӀехьа мала деза цо из, аьле оалаш хиннад цо. Иштта шоаш шура менначул тӀехьагӀа юха цхьаькхаза из пхьегӀа йизза шура а яьккха, Умму МаӀбадаца Ӏодика ийца дӀахо дӀабахар уж, йоах. Абу МаӀбад чувеначул тӀехьагӀа, шура бӀаргаяйначул тӀехьагӀа: «ХӀай Умму МаӀбад, мичахьара енай хьона ер шура? ЧӀоагӀа йокъал йолаш, чӀоагӀа моцал йолаш шу хиннад из». Со дӀааравоалача хана, валлахӀи, шун мичара вайга аьнна аьлча, цу тайпара иштта нах тӀакхаьчабар, чӀоагӀа беркате саг вар, царца цу тайпара болх бир аьнна аьлча, Даьллахьа, цу Къурайш тайпано лохаш вола из къонах хила везаш ма ва из. Из волча дӀакхача вӀаштӀехьадоалаш со дӀа а кхийтта, со дӀа а кхийтта, цунца иман дилла дӀавахарга ма дукха хӀама даларгдар аз, аьнна, аьлар йоах Абу МаӀбада. Иштта болх хиннаб цар цу Мадинате дӀаболхача наькъагахь. Ӏабдул-Мажид, хаттараш дукха дар, Даьла къахетамца иштта вайна йилла ха чакхъяларца, иншааллахӀ, тӀехьа тӀайоагӀача программагахь цар наькъа дӀа-хьа болаш ба, никъ белгалболаш болх дӀабихьаш бакъ хет вайна. Къахетам болаш Дала хьавар, укх хӀаман тӀа яхар Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вахара наькъаш хьадувцар Дала маьлехь долда хьа. Хьамсара хьежархой, аз йоах кердадоаккх да, тахан вай студе хьоашалгӀа венавар МагӀалбика университета хьехархо Къоделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Къахетам болаш Дала, из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, вовза, цун суннат лораде, Дала имана совдоахалда вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله، محمد.